Na zielonych ścianach, rozwieszone tu i tam, przelaski zdjęć małej wolne. Za stolikiem kapitan pochylony wie sam, czy dowolne spytałem. Ale zapal, synu. Nie palę. Jak nie palisz, to pij, patrz akurat. Została mi resztka. Nim przyniosą coś więcej, to podchuch, pokłuć, ryj. Twoje zdrowie, bądź zdrów. Nie mieszkam. No i cóż? Po kolejce tak kapitan mi rzekł. Wódę ciągniesz jak stary, nie kryje. A czyś ciąg widział z bliska, to tu przyszedł, kiedy pocisk na duchem ci kryje. Ja pod Kulskiego kopach, pośród trupów i krwi, byłem wtedy sierżantem, a w boju za moimi plecami byli tacy jak ty. A ty żyjesz tu sobie w spokoju. Nagle umilkł, znów wypił, potem podnieść się chciał, patrząc na mnie, by może przestraszyć. Ja pół życia lajdaku na ciebie żem dał, ty przez palce je puszczać i udaszu, a karabin ci dać, a do boju uciekać, a ty budę duchał z kombatantem. Czułem się jak w okopie w górskim piekle, gdzieś tam, gdzie kapitan był, jeszcze sierżantem. On się szarpał i drwił, on pijany już był i nie puszczał mnie aż do wieczora. W końcu mu odpaliłem, kiedy opadł już z sił. Kapitanie. No kot mi szczek, skarżisz jak małodziec. Nie będziesz majorem.